Tei jara hukum Kongres yang kerusak lagi yang jodoh noro camanya. Hello teman bagai jengthana. Jodoh negeri ini apa perlu tangkap musanai? IPFT long live! IPFT long live! IPFT long live! Atisa long live! IPFT long live! NW long live! IPFT long live! Jodoh hambai, jodoh janda jagawa asyik sing kiri nafas, orang sini. Khai pemani, senghai andolan khai manai. ANC development bisingti je andolan khai manai. Abo tipra hawa geriko. Khai maya. Rasta block khai kya. Kota cuma orang bond khai kya. Ek matra IPFT simina. Dofane bangai, jati di bangai, hani bangai. Seng orang kisu thui loka. Kalau tahu pun seng tini wa IPF tu tini tatar parti muzakkar. Kebai tongke seng bahasa ni. Kebai seng parti ni tik tongkak kelai. Sini parti diri ko jibeng nai. Je kuno parti khane ro. IPF ni tahu hamnya sai tu. IPF ti je do pane bang sama kelai pemene. Abo isor sibiji sama nai. Tahu bukan poni bangun sing tini. IPFT party, NC Development party, Gopha di bagai, di Praden hi kau khai di saka. Sabo sa, ek matra NC Development bising tisi di Praden asaya. Aba o sikari khai meya. Ini ke NC Development halia, beba zomatia halia, Chindu zomatia halia ini prosar khai tunggu. Kebai tongke. IPFT bus kali salah bus ban cenai. Saya mana di praja kebangga political party tunggu, Anjali party tunggu, CPM party tunggu, Konamukti Parishad tunggu, Kongres tunggu, BJP tunggu, National Party kini jati di kok saya. Anjali party CBC do party kok